Se nos llegó el día donde mi bebé se gradúa de la primaria. A mí como mamá me pone súper feliz ver todos sus logros, pero ella amaneció súper triste. A ella le está doliendo mucho el hecho de dejar a sus amiguitos de la escuela. Pero bueno, me puse a animarla un poquito y ahora sí vamos a comenzar a arreglarnos. Lo primero que hice fue sacar el vestido del closet porque así es, no la pude convencer a que se pusiera otro vestido y de otro color de ese mismo estilo ya no encontramos, así que pues ni modo, al último este se va a poner para que ella se sienta muy a gusto. Y me puse a planchárselo mientras ella se lavaba su cara, se lavaba los dientes y pues se alistaba para yo comenzar a arreglarlo. Yo me desperté desde las 5 de la mañana para poder arreglarme yo y dije, ya después que me arregle yo las levanto para así no andar tan a la carrera porque la graduación iba a ser a las 9 de la mañana. Mientras ella se preparaba su piel con sus cremitas, yo me puse a hacerle su peinado, que al final se decidió por el peinado número 2, que la verdad sí me parece muy lindo. Muchas gracias a todas las que votaron por los peinados, pero la verdad que considero que hubo un empate porque los dos peinados estaban muy lindos. También estuvieron pidiendo tutorial de este peinado, así que vean, aquí les grabé un poquito cómo se lo hice. Comenzamos con un partido por el centro, después le dividimos así como un tipo de diadema en la parte de enfrente que no esté tan gruesa. Después cada cabello de los lados lo vamos a dividir dejando una parte abajo suelta, como pueden ver. Después el cabello de atrás lo dividí en dos partes porque esta media diademita de aquí la vamos a amarrar a la mitad de la cabeza. Así pueden ver que tiene cabello arriba y cabello abajo. Aseguré bien de echarle bastante gel y spray para que no se le salieran los cabellitos y ya después le soltamos el cabello. También a los lados, como pueden ver, le quedó cabellito suelto y eso hace que el peinado se vea súper lindo. En la parte de arriba pareciera como si le hubiera dado volumen, pero la verdad que no. Mira, sí, porque amarramos la diademita en la parte de medio de la cabeza y pues la verdad se ve muy lindo. Ella al principio me decía que quería todo su cabello lacio, pero yo le dije que con unas ondas súper sueltas se le iba a ver bien padre, pero primero comencé alaciándole el cabello para que le quedara como que más estilizado y después le hice las ondas, le pregunté si le gustaba, si estaba bien con ella. Me dijo que sí, que esas ondas sí le gustaban porque estaban súper sueltas y vean, este fue el resultado final del peinado. La verdad que es un peinado súper fácil y luce súper bonito, pareciera como si hubiera ido a un salón, pero no, cualquiera en casa se lo puede realizar porque sí está muy fácil, como pudieron ver. Cuando terminé de peinar a Lakshmi le dije a Kai que se fuera cambiando y ella les quería enseñar su vestido, que era este de por aquí. Ya le andaba por ponerse ese vestido y mientras yo me fui a maquillar un poquito a la Lakshmi. Solamente queríamos resaltarle sus facciones, así que le dimos una peinadita de ceja. También se la rellené con este lápiz que es pelo a pelo, así que queda súper natural, pero siento que con la ceja peinada su mirada se le abre bastante. Después también le puse un poquito de chapetitos, no le puse nada de base en su cara para que la llevara así natural. Su piel todavía está muy bonita y un poquito de iluminador. No vayan a creer que se miraba así de brilloso como se mira en la cámara. Hasta Lakshmi me dijo, mami, ¿por qué en la cámara se mira que brillo muchísimo y en persona no? Yo siento que es por la luz de la cámara, pero bueno. También le pusimos un poco de brillitos en el lagrimal y fue todo lo que le pusimos. Le enchinamos su pestaña, un poquito de gloss en sus labios y pues fue todo lo que le hicimos. Así quedó de bella. Vean nada más cómo se resaltaron sus facciones con esas poquitas cosas que le pusimos. La verdad que se miraba súper hermoso el peinado, me encantaba. Después, mientras Lakshmi se fue a cambiar, me puse a peinar rapidito a la Kai porque ya se nos hacía tarde. A la Kai le hice dos chonguitos y le dije que si se quería poner esta diademita y ella estaba súper emocionada. Decía, mami, me veo súper hermosa. Ella estaba muy emocionada por la graduación de su hermana. También me dijo que si le podía poner pequitas. Desde el día que me vieron que yo me puse pequitas, les encantaron y siempre se quieren poner. Como también para ella era su último día de clases, iba a tener un desayuno en su salón con todos sus compañeritos, su maestra, así que también se la iba a estar pasando muy bien. Vean nada más qué linda quedó. Esas pequitas se le miran súper bonitas, súper naturales y pues este va a ser el outfit de Kai para su último día de clases. Ella sí estaba feliz. Ya una vez que se cambió Lakshmi, así quedó de hermosa, vean, y es que por eso ella ama este vestido. La verdad sí se le mira muy bonito, aunque esté sencillo, pero se mira súper linda. Se puso sus taconcitos que le compramos. Vean nada más qué princesa se ve. Por acá estaba el gorro con el que le íbamos a estar tomando unas fotitos. Al ratito se las compartimos y le dije, mija, ¿no te quieres probar nada más el collar que te había comprado para que veas cómo se mira? Y me dijo, ok, mami. En cuanto se lo puse, le encantó. Me dijo, wow, mami, de verdad me encanta cómo se ve. Sí me lo quiero dejar. Y es que la verdad me lo criticaron mucho este collar, pero yo siempre me lo imaginé de esta manera con el vestido café. Yo sabía que iba a lucir bonito. Pues así quedó lista para su graduación. Bye bye.